Tribun News. Saat ini saya sedang berada di lokasi kebakaran yang menghanguskan sebuah rumah di Dusun Mandi, Desa Bontomarannu, Kecamatan Galesung Selatan, Kabupaten Takalar. Inilah kondisi rumah tersebut yang hangus terbakar akibat, saat ini diduga akibat korsleting listrik. Akkanre tong ri boko kodong di. Hah? Akkanre tong ri boko dong. Bali, timbali. Timbali, timbali, timbali. Timbali. Ini tanding, baru tanding. TV nyenang, TV kamu. Ah, lebih sira ngaseng antu apa nak bareng. Yes, yes. Mana tahu ni? Rasa ni kumbang ni, kumbang kamu. Mana tadi nyana nganu tadi? Tumbang sallang kan kalau tumbang ini. Oh, kami ini. Ini pernah tahu kami bambang. Iya, kan tadi mau mana? Berarti nih, eri siresa mari boko nih, Lili. Hah? Eri siresa mari boko nih, kita batu. Banyak angin. Angin. Banyak angin, kita lari menjur. Iya, jadi dia langsung pak mau anu, kapan malah para main dong. Nonton di. Memang itu. Iya, mana dia apa tuh yang Kami memang tuh kita jarang angin. Oh. Kamu tadi. Boleh balik itu. Saja itu sebenarnya mari. Kos lagi, kos lagi. Kos lagi. Kilometer ke kanre balla'na Ji Sarro. Ya, nakke numpang ngaseng timur tau kau mandi. Iya. Nakke tadi kuntutu, tadi pungo, apa? Tidak perlu anak, tidak tahu, kapten, apa ini, anak-anak. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.